bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente y bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps 25 di augustus, ami ta Jan Ray Dirks. Ami ta Ivo Yanes, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Prome Minister di Aruba ta reacciona riba e carta cu miembronan di oposicion a entrega na VNO. Ademas, a anuncia e continuacion di e mehoracion di Baby Beach, como tambe varios inversion nobo pa Colony. Tambe, landador profesional Arubano trahando duro pa logra su meta den Crossing for Prevention. Y den internacional, Merca cu maximo prioridad pa libera prisoneronan Mericano na Venezuela y otro paisnan den Latinoamerica. Nos a cuminsa mesora cu nos prome informe. Ayera partidonan den oposicion a firma un carta y a entrega esaki na VNO, pa asina VNO na su turno manda esaki pa Hulanda, caminda cu ta keha e gobierno actual di mal gobernacion. Awe, Prome Minister Evelyn Wever-Croes ta reacciona riba e entrega di e carta na VNO pa Hulanda y ta splica mas riba e contenido di e carta. Nos a tuma nota cu partidonan den oposicion ayera a acudi na VNO, cu ta representacion di Hulanda, pa nan entrega un carta. Un carta den cual nan ta pidi pa Hulanda duna Aruba un aanwijzing. Un carta cu tin varios mentira den dje y mi ta lamenta esaki di e partidonan di oposicion. Pero mi ta compronde Mi ta comprende e ansha di morto cu e partidonan di oposicion ta den. Partido avp no ta pasando su miho momentonan awor ekinanan cu e caso di Benny Zievinger cu ta cunsa sinku di september. Un caso di corupcion, labamento di placa, falsificacion di documento, abuso di poder y haci tereno cu negoshinan. Esaki ta un caso basta serio si bo mira cuanto tempo Ministerio Publico a tuma pa trata e caso aki cu ta di september te fin di aña. Pues mi ta komprondé e posishon di partido avp di e desesperashon ku tin. Partido mas, señora Marisol Lopez Tromp un no ta den un situashon diferente pasobra e tambe ta un sospechoso den un kaso di korupshon, mesun kos di negoshi di tereno. El a wòrdu interogá ampliamente pa Landsrecherche poko dia pasá. Pues mi ta komprondé su desesperashon tambe. I mi ta kere ora e polítikonan aki realisá ku pueblo ta mira E e desishonnan ku nan a tuma, e korupshon ku nan a apliká, e sospechonan ku tin riba nan, poko poko pueblo ta pèrdè konfiansa den nan. Pues mi ta komprondé e akto di desesperashon akinan di nan pa bai VNO entregá e karta. Mi ta kere pueblo tambe mir'é mirando ku no tabata tin un sosten grandi pa e manifiesto akinan. Pero poniendo esei un banda, mi ta kere ta hopi importante pa nos realisá ku Aruba ta pasando den momentonan ainda Difícil. Pero bo no por bisa cu esaki ta debí n'e gobierno. Es mas, laga nos ta hopi honesto. Ora cu e e crisis, e pandemia mundial di covid a bati na nos porta na Aruba, kico nos a haci? Nos a lora manga, nos a enfrent'é y nos a lucha y combatí tur e efectonan cu tabata por a haci di dia di anochi. Nos no a bai na welga di hamber, nos no a kore pa e reto, nos a para, nos a karga nos responsabilidat. E pueblo a uni i huntu nos a logra saka Aruba for di efektonan ei. Lamentablemente nos no a ni kaba di sali for di e efekto di pandemia, pasobra nos ekonomia no ta riba e mesun nivel ainda ku promé ku e pandemia. Pues nos no a ni sali ku nos ta haña un di dos, bo bisa un krisis mundial ku ta e guera di Ukraina. Un guera ku awor ta durando seis luna i ku su efektonan nos tambe ta sinti. Preis di krudo a oumentá rònt di mundu. Aruba no ta produsí krudo, gobièrnu no ta produsí krudo. Ke men si preis di krudo mundialmente subi, lógikamente e gasolin ku nos ta kumpra tambe ta oumentá. Lógikamente ku web ku Elmar tambe tin mas gasto e ora pa generá koriente i awa. Tur esakinan i i tambe si bo pone serka e preis di komestibles ku a subi asina haltu rònt mundu, A Na Aruba tambe nos ta sintiendo e efectonan aki. Pero kico nos a haci? Nos a lora manga y nos ta bringando cada un di e efectonan aki. Danki Dios e prijs di gasolin a cunsa baha y e lo sigui baha. Nos a mira cu danki Dios Minister Glenbert Croes a frena e aumento di prijs di awa caba. Pa loke ta comestibles ya nos a cunsa reuni cu tur e supermercadonan pa pidi nan yuda nos baha prijs di comestible. Keme nos ta trahando, luchando di dia y di anochi Meskos nos hasi den tempu di e pandemia di Covid diesnuebe, pa awor tambe baha kosto di bida. I por sigurá kada siudadano di nos pais, nos lo sigui lucha pa trese e alivio i e trankilidat den nos komunidat. I pa loke ta e akshon aki di oposishon pa bai pidi Hulanda pa duna nos un aanwijzing, mi no ta konsiderá esaki solamente algu ku ta un traishon na Aruba, pero mas bien un traishon na e siudadanonan mas vulnerabel den nos komunidat. Paso si e aanwijzing ei mester bin manera ku nan ta pidi Hulanda bin kuné, nos tin ku bai kita mas mama i tata for di trabou, nos tin ku bai ku mas medida ku ta kousa kosto di bida oumentá aun mas. Nos, komo gobièrnu, ta trahando nèt lo kontrario pa krea mas kupo di empleo, mas mama i tata i famia haya trabou. Nos kier pa e sueldonan wòrdu mehorá den sektor privá. Nos kier pa asina krea un poko mas alivio den kosto di bida, krea progreso, krea bienestar. I mi ta invitá oposishon awor ku nan haya nan mes riba un liña, no uni solamente pa pa protehá korupshon, no uni solamente pa brasa korupshon, no uni solamente pa bo skapa, manera ta bisa na papiamentu krioyo, skapa peyeho di polítikonan korupto. No, uni i ban bringa huntu p'e mama i tatanan di famia ku ta luchando dia den dia afó. Nos ta invitá oposishon para na banda di gobièrnu i huntu ban trese alivio ku pueblo tanto ta desea. I den otro notisia, den un konferensia di prensa awe mainta na Baby Beach, Minister di Turismo, Dangui Oduber a splika di tur e kambionan ku ta trahando na e mehorashon di e área. Entre otro a menshoná un rotonde nobo komo tambe dos kiosko nobo. Ora nos a drenta gobièrnu na aña 2017, nos a prepará un masterplan konhuntamente ku Ministerio di Turismo, Aruba Tourism Authority, DOW, dip, tur esnan ku a partisipá pa nos brainstorm i diseñá e masterplan aki. E siguiente fase ku nos ta anunsiá awe ta bai konsistí di mas espasio pa parkeo, nos ta bai perkurá pa organisá i strukturá esaki hopi mas mihó. Lo bin un rotonde net despues di e bahada ora bo ta yegando Rogers Beach i Baby Beach. Tambe lo percura pa e straat i strandverlichting. Lo percura tambe pa un enhancement di e landscaping den henter e area aki. Lo bin palicoconan, lo bin diferente matanan nobo pa duna e area aki hopi mas bida. Tambe nos lo bai move e turtle wall cu tin actualmente, move esaki mas patras pa asina crea mas espacio riba e beach pa nos localnan y tambe turistanan y tambe lo bai construi dos kiosco lo cu lo ta destina pa food and beverage pa asina nos por cater tur e necesidadnan di nos localnan y turistanan y naturalmente kiosconan lo tin bañonan tambe Pa nos lokalnan i turistanan loke nos ta skucha di nos turistanan tambe hopi biaha ku falta amenities kinan falta baño e lugar mester wòrdu mihó organisá i strukturá i ku e proyekto aki nos lo bai kumpli ku tur esakinan. Nos komo ata a bin ta pone mas enfoke riba desaroyo di nos produkto turístiko. Pues banda di lokual ata ta hasi primordialmente i internashonalmente, Nos ta mas presente akinan i mi ta spera ku komunidat por a nota esaki tambe, no solamente pa medio di fasilitá i hasi posibel ku diferente proyektonan por tuma lugar, pero tambe komo un vos na mesa den diferente komishonnan. Pues esei ta keda ta un aspekto hopi importante pa loke ta trata futuro di nos turismo i pa enfatisá un futuro duradero, pues un desaroyo duradero di nos turismo. I den kuadro di esaki tin diferente puntonan di enfoke. Nos ta pone prioridat riba nos playanan, e seguridat den zona turístiko, nos nivel di servisio i hospitalidat, pero tambe por ehèmpel aspektonan kultural, nos naturalesa, medio ambiente, pues asina tin puntonan di enfoke ku nos ta trata di prioritisá pasobra hopi liher por papia tambe di un ata ku por ta envolví den múltiple aspekto. Tin hopi planesnan, manera minister menshoná, i mi ta kere ku gobièrnu a pone un bon ekipo den otro. E komishon, manera ku Ronel a kaba di menshoná un rat pasá, e diferente komishonnan ku a wòrdu instalá i DW ta forma parti di algun di nan tambe. I e komishon di infrastruktura turístiko ta un komishon hopi importante pa nos por engrandesé e produkto di Aruba. I ta bisa danki na ata pasobra e ta pone e fondonan disponibel pa nos por hasi e proyektonan aki. I nos ta looking forward pa e samenwerking estrecho aki pa futuro pa e bienestar di nos pais Aruba. Ademas di e mehorashon di e área di Baby Beach den e fase dos, Minister Oduber a anunsiá ku tin un boutique hotel na kaminda pa Colony. E mandatario ta menshoná ku tin vários petishon di invershonistanan ku ta deseá di invertí den e área di Colony. Den e proyekto di Baby Beach aki, na momento ku nos a anunsiá e proyekto algun aña atras komo parti di mehorashon di infrastruktura di henter e área, nos a nota ku tin hopi mas interes di parti invershonistanan pa hasi invershonnan den e área aki. Nèt banda di Rum Reef kinanan mes ta bai bin un boutique hotel ku a wòrdu anunsiá despues ku nos a anunsiá e proyekto di Baby Beach. E ta bira un boutique hotel di kuarenta kamber. Esaki tambe ta fit den e maneho i vishon ku nos tin pa e desaroyo di nos turismo ku ta basá riba Low volume y high impact cu nos kier mira mas desaroyo pero e desaroyonan estilo boutique hotel cu no ta pone asina hopi presion riba nos naturalesa y medio ambiente y ta trece e turista afluente, e turistanan di calidad cu nos ta desea. Una bes e proyecto aki wordo entrega nos ta bay haya henter un area ku tin un mehorashon di no solamente área, espasio di parkeo, pero di henter e infrastruktura, di e manera kon nos ta bai organisá esaki, esaki ta duna un balor agregá tambe na turistanan, ku awendia hopi bia turistanan ta buskando mas i mas e balor p'e plaka ku nan ta inbertí den nan vakashon. I ta p'esei ta asina importante pa Ministerio di Turismo, Gobierno conhuntamente cu ata keda haci e inversionnan necesario den producto Aruba pa nos mantene producto Aruba competitivo pa ora turistanan bishita nos pais nan ta nota cu inversionnan continuo ta wordo haci di parti Gobierno y tambe di parti sector priva pa mantene pais Aruba y producto Aruba competitivo. Pa un temporada basta largo Sindicato sta ta bezig cu e gerencia di Elmar NV. pa trata di yega na un contracto colectivo nobo. Na e momentonan aki algun empleado di Elmar NV. y tambe sta no ta di acuerdo cu e presupuesto pa loke ta trata e contenido di e contracto colectivo nobo, presidente di Sindicato sta, Diego de Cuba ta elabora. Pa bin ariba e situacion di NV Elmar, si ta asina cu nos ta basta tempo bezig caba cu gerencia di NV Elmar pa nos trata na yega na un contrato colectivo nobo, pero sorpresivamente nos a ricibi documentonan di gerencia di e compania cu den nos concepto ta inaceptabel. Locual cu nan kier haci cu e contrato colectivo ta desbarate completamente fi otro y esaki sindicato sta ni e delegadonan ni e empleadonan vooral esnan cu ta miembro di sindicato sta no ta acepta esaki y nos a vocifera esey tambe na gerencia di NV Elmar yega ayer nan a pidi nos si pa pasobra tabata nos intencion pa nos pidi intermediacion di mediador di gobierno pa cu e situacion aki, pero e ora nan a pidi nos espacio pa nan bay re-evalua e situacion y nos ta concede nan esey tambe. Ora bo ta negocia un contrato colectivo ta give and take ta, pero nos a ripara cu den e caso aki nan ke take so, take, take, take y habraca e trahadornan pa e otro y nos a bisa esey ta inaceptabel. Nan tin te cu si mi ta hera te cu dia 31 di augustus awor aki nan pa recapacita y bin cu un otro proposicion ariba mesa, si no e cos aki ta bay tranca mahos y nos hendenan ta cla tambe pa accion si mester bay den accion Y mi ta spera ke no tin nodi yega asina leu. E empleadonan di NV Elmar ta wardando basta tempo kaba riba un aumento, mi ta bisa, ariba nan salarionan. Y awor aki nan ku lokual ku nan a presenta aki praktikamente bo a mata tur hende. Y ora nos bolbe, parlamentario di fraccion di mep ta splica riba e casonan cu tin pendiente ainda den corte. Tambe parlamentario di mep ta wak bek riba diferente actividadnan positivo cu a pasa den fin di siman. Nos ta bek mesora. Multitasking is a part of my everyday life. Making calls and having data everywhere is a must. So that's why I choose my hybrid mobile plan, starting at only 54 florins per month. Parlamentario Marco Berlis ta menciona tocante algun investigacionnan cu ta tumando luga actualmente. Y aki ta trata di e caso Avestruz y tambe e caso Cucuiza. Parlamentario Berlis ta y menciona cu ta importante pa investigacionnan anda manera debe ser y ta spera cu pronto lo por yega na un conclusion y comunica esaki cu e pueblo di Aruba. Mi ta papiando ki nan e investigacion primeramente di avestruz di señor Oslin Benny Zievinger. Nos tur sabi cu esaki ta bay cuminsa dia sinku di september, ma comprende cu e fechanan ta sinku te cu ocho y lo keda tuma lugar september, october, november y december y na januari lo saca e veredicto di e caso aki cu ta un caso hopi serio. Ku sinku punto di akusashon kontra su persona. Mi ta kere tur e tur e akusashonnan aki ku ya ta ofisial, ku tur pueblo konosé kaba ta hopi serio, ku ta mancha e pueblo di Aruba tambe, nos nòmber. Mi ta spera ku e kasonan ki por wòrdu tratá komo debe ser i asina ei tambe hustisia por yega na un konklushon korekto. Tambe mi kier menshoná tokante di investigashon ku ta lantando ku ku tabata andando, e tabata investigashon ku ta ta yama Aloe, pero ku despues e nòmber a wòrdu kambiá pa Kukwisa. Nos por a wak den e siman ku a pasa, unda ku señora Marisol Lopez Tromp a wòrdu mirá vários okashon na Landsrecherche. Den un di e okashonnan keda mas di shete ora, m'a komprondé. Ora ku el a wòrdu entrevistá, mi por a wak ku e tabata mas kalmo, un persona un tiki aktitut diferente. Unda ku e ta bisa ku el a bebe kòfi ku Landsrecherche, pero mi ta kere pa ora ki hopi hende ta sinti i ta opiná ku esaki no por ta e kaso ku ta djis deklarashon òf bin duna opinion. Naturalmente nos ta spera di tende di parti di PG pronto ken ta e sospechosonan den e kaso. El a menshoná e direktor di dip komo un dje e sospechosonan prinsipal, pero tin hopi indikashonnan, manera ku mi a bisa den ruedanan di prensa ku artíkulonan anterior ku tin un investigashon ku yama Kukwisa i ku probablemente ta kontené su persona tambe komo un dje personanan ku nan ta bezig ta investigando. Tambe parlamentario Ricky Hoek a toka tres tópiko positivo den rueda di prensa. Aki ta trata di e komienso di e aña eskolar, e proyekto Stichting Huntu ku resien a wòrdu presentá pa Minister Rocco Chong. Ademas e parlamentario a reakshoná riba e evento di Premio Ekselensia den Deporte ku a tuma lugar den fin di siman. E parlamentario ta elaborá. Awe mi kier a elabora riba tres topico positivo. Mi kier a yama un pabien y duna palabra di exito na tur e studiantenan, na tur e maestronan, na tur e mayornan cu e aña escolar binti binti dos, binti binti tres cu a caba di cuminsa. Algun studiante a cuminsa siman pasa caba, algun studiante a cuminsa e siman aki y nos sa cu algun ainda tin algun scol cu lo ta cuminsando e proximo siman. Tambe mi kier a elaborá un poko mas riba e proyekto Stichting Hunto ku siman pasá Minister Chong a presentá. E Stichting Hunto aki ta un fushon entre dos stichting, FMAA i SPD, kaminda ku nan a disidí despues di basta año di deliberashon i pensamentu, un vishon kla, ku nan kier uni huntu. Sinembargo, no solamente SPD i FMAA lo ta trahando den e proyekto aki. pero ta un kadena di instansianan ku ta traha prinsipalmente riba e tereno di salud mental i adikshon. Mi ta kere ku e binida di e stichting huntu aki asina ki lo mustra i lo duna tambe posibilidatnan pa un mihó kuido pa personanan di adiktonan ambulante i tambe personanan ku tin un problema di salud mental. Mi kier a yama danki i bisa duna un palabra di pabien na Minister Endy Croes ku e premio Excelencia den Deporte ku djasabra anochi ultimo a tuma lugar. Mi ta kere akinan nos a wak kaminda 141 atleta a wòrdu nominá i algun di nan a haya e premio komo mihó atleta den nan kategoria. Ta yena nos di satisfakshon pa wak ku despues di dos tres aña e premio aki ta wòrdu otorgá atrobe, pasobra mirando e atletanan aki ora ku bo ta presensiá e anochi di gala aki bo ta wak kon bon nos atletanan ta, bo ta mira kalidatnan di atletanan kon nan ta representá nos tanto lokalmente pero tambe internashonalmente i esaki ta pone Aruba den un lus sumamente positivo. I mi ta kere ku bo ta yena bo ku orguyo ora ku abo komo arubiano bo ta wak ku nos atletanan ta destaká, ta hiba nos pais dilanti i esei ta hasi bo konsiente tambe ku nos tin un bon futuro di hóbennan hopi sano, hóbennan hopi deportivo ku mañan ta lidernan ku por tuma desishonnan hopi bon i konkreto i positivo pa nos isla. Y ora nos bolbe nos ta conta bo mas di evento cu a caba di cuminsa na Stichting Rancho cu yama Marge Rancho. Tambe Mary Joan Foundation ta anuncia kico ta e proximo actividadnan cu nan ta preparando. Nos ta back cu Telenoticia un djis. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mai bin spuit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bati un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Lipa mi pinche kabes. Stichting Rancho tur ultimo djaweps di luna ta organisa nan evento yam'é Margey Rancho. Kiko ta e Margey Rancho? E ta un merkado lokal unda e komunidat di Aruba ta haña oportunidat di bende nan artíkulonan trahá dor di nan mes p'e turistanan òf hende lokal. Den un konferensia di prensa awe mainta, Ginelly Quant, koordinador di evento di Stichting Rancho, a elaborá ku e biaha aki Margey Rancho lo ta diferente. E siman aki ku ta djaweps nos ta bai hasiel un biaha mas, pero e biaha aki nos ta bai inkluí dos partners ku ta CEDEM i HIAS. Nan ta bai yuda nos òf nan ta bai ta ban di nos pa hasi e aktividat i trese mas personanan posibel den komunidat pa por bende nan produkto i mustra kiko nan abilidat ta den obra di arte, etc. Dus awe mi ta sumamente contento como Fundacion Rancho cu nos por a uni cabes pa asina nos por yega na un bunita proyecto y sigui cune tambe pa den futuro unda cu nos por sigui brinda y ofrece un bunita actividad social cultural den e bario di Rancho anto bra duna e oportunidad na tur personanan na den comunidad pa haci uso di e bunita proyecto aki. Dia ocho di maart Ku a pasa, mane boso sa ta Dia Internashonal di Hende Muhé i CEIDEM huntu ku otro organisashonnan. Manera Centro di Bario Dakota y Hias cu ta sinta bani mi aki a organisa un tremendo feria cu ta hiba e nomber Creando y Inspirando. E dia ey nos ta tin mas cu 30 hende muhe cu a bishita y a trece y presenta nan productonan cu nan ta crea y nan ta haci y e dia ey nan a inspira otro hendenan cu a bishita e mercado. So, mirando e concepto di Marshe Rancho, CDEM ta mira un biaha mas e oportunidad di crea y brinda espacio na nos hende muhernan pa trece showcase un biaha mas nan productonan, nan creacionnan, nan inspiracionnan y ken por sa un dia mañana nan ta negoshinan potencial riba nos isla. Ta esencial pa aki na Aruba nos sa di nos cultura y nos historia y no tin niun caminda mas bunita cu esaki tuma lugar na Rancho. Nos como Stichting Hias ta sumamente importante pa nos participantesnan sinti acogi door di comunidad Arubiano pa nan sinti cu nan tambe ta forma parti di e comunidad. Esey ta un di e pilarnan tambe di integracion. Dus na e momento ku nos wòrdu aserká pa forma parti di e marshe ku ta tuma lugá mañan di kuater pa shete, nos a bisa apsolutamente ku sí, pasobra e ta unda ku nos partisipantenan tambe por siña un tiki mas di e kultura di Aruba, e historia di Aruba, forma parti di algu ku ya kaba ta eksistí, algu ku ta floresiendo, algu ku tin su propósito i su ophetivonan ku tambe bunita ta enkahá ku e ophetivonan di Aruba, di Hias Aruba. Un di nos pilarnan tambe ta forma parti di ku kolaborashon ku entidatnan tersero i den e kaso aki nos ta forma un kolaborashon ku Stichting Rancho i tambe alaves ku Sedem unda ku nos tur ta bai hiba dilanti e esensia di kiko ta pa organisá de parti di di Stichting Rancho i e parti di asistí na algo ku ta e marshe. Mary Joan Foundation ta organisando diferente evento en konekshon ku e diesinku aniversario di e fundashon. Arabella Colina di Mary Joan Foundation a komentá ku mayoria di e kasonan di e aña aki ta di sikólogo, na unda salud mental tin un ròl basta grandi. I ademas huntu ku nan slogan Yuda i sostené otro ta un privilegio, ta habri nan kampaña ku diferente selebrashon, entre otro e Pink Ribbon Week, Bike Ride i muchu mas. Mi por bisa ku e aña aki, lamentablemente, mayoria kasonan ku nos tin ta e parti di sikólogo. Salud mental ta hunga un ròl hopi grandi serka no tur hende, ya, pero serka nos pashèntnan e ta dòbel. Dus e no ta fásil ora bo haña e momento ku nan ta bisa bo di bo bo salud i kon pa bo dil kuné. Pero di otro banda mi sa danki Dios ku nos por duna tambe e aporte ei. Paso hopi biaha ora ku nan bai serka nan dòkternan di kas pa bo yega serka un sikólogo tin un wachtlijst. Pero komo kliente di Mary Joan Foundation nos tin un sikólogo ku den un siman di tempu e por duna ayudo. I no lubidá tur loke nos ta hasi pa nos klientenan ta gratuito. Esaki ta nos kampaña, e ta kosta tres florin. Bo por yama na Mary Joan of pasa. Nos ta invita e pueblo di Aruba bin pasa cumpra bo lenche. Companianan acerca nos. Bos ta desea lenches pa boso trahadornan pa awareness di breast cancer den e luna di october. Pasa cerca nos, manda nos email, volg nos riba nos Facebook page. Nos t'ei akinan y nos esaki ta nos manera, un di nos maneranan pa recauda fondo pa nos fundacion. Manera nos slogan ta bisa, Yuda y sostene otro pa un previlegio. Esey ta nos slogan cu nos ta habri nos campaña e aña aki y p'esey nos ta acerca pa e e parti di recorda fondo. Normal nos ta haci collect via luna di october so, pero e aña aki nos a bisa nos ta bay luna di september tambe. Y tambe locual cu nos ta haci ta cu nos lo hacié durante siman. Ban bisa por ta bo ta cabi traha, bo por yuda dos ora, cuatro or y mei pa seis or y mei. Y djasabra nos ta haciele entre nuebe or pa djedos or y parti merdia ta di dos or pa cinco or. Kemen ban yuda nos, ban colecta, nos tin diferente localidadnan cu nos ta bay para. Djis yama na cinco seis un, shete shete tres tres pa por haci esaki den parti collect. E gerencia, staff y personal di Telearuba kier a manda un palabra di profundo condolencia na nos coleganan Anselmo Leo Vrolijk y Andrew Vrolijk cu e perdida di nan kerida mama y wela, señora Agnes Maria Krozendijk Semeleer. Ku Dios duna señora Agnes Maria sosiego eterno. Hopi forsa na Leo i Andrew komo tambe na famia kompleto den e momentonan difísil aki. I nos ta bolbe un djis ku nos segmento internashonal. Forsanan merikano e reakshoná e atake i Siria ku misil. Dexo Cruz ta den preparashon pa un hazaña nobo landa entre Boneiru i Kòrsou. Nos tin mas detaye di e notisianan aki aki rato. Stellares Casino, e casino mas grandi di Aruba, ta invita bo pa ta parti di e experiencia unico di hunga gana for di unda cu bo ta, cu chens di gana progresivo den tur wega hungando bingo. Hunga na Stellares Casino y acumula carchi di bingo gratis. Of simplemente scan aki pa order bo bingo online y lo bo ricibi bo carchi instantaneamente. Hunga unda cu bo por ta, paso ganador ta garantisa. Tur djaranson, djabierne y djadomingo ta dia di bingo cu Stellares Casino. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Ey, bo sigui manga gani hasi. Ban yama, ban yama no. Mama, aki! Mi ta wak mi programa. Pero mi ta comprende di con bo tarda asina hopi. Nos por wak e via telefon, app, Telaruba. Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y recientemente Comité Olimpico Arubano a organisa tres anochi informativo pa tur su federacionnan. Aki por a haya diferente informacion manera sport subsidie, liderazgo, branding and digital marketing y mucho mas. Presidente di Comité Olimpico, Wanda Broeksema, y tambe segundo secretario di Comité Olimpico Aruba, Zulema Erasmus, ta splica un tiki mas di anochinan informativo aki. Wèl, nos ta tin tres anochi informativo pa nos federashonnan. Djaluna, djamars i awe ta e di tres dia. Nos a finalisá tres dianan unda nos a tin oradornan ku a duna presentashon di diferente tópiko, manera Sport Subsidie Aruba. Nos a tin un orador ku ta ta papiando di liderazgo, maneho, tambe di branding and marketing, digital marketing. Tambe nos a tin Ernst and Young E notaris Mayren Helmeijer ku a duna un presentashon tokante e importansia di tin bo statutnan up to date. E meta pa e meta ku nos tin pa ku e seshonnan aki ta pa nos yuda e federashonnan mehorá nan mes. Yuda nan ku informashon pa asina nan por parti esaki huntu ku nan direktiva tambe i nan miembronan i pa nan tur buska un manera tambe pa mehorá nan mes. komo dirigentenan deportivo. E idea ta pa koa sigui ku seshonnan asina. Dus nos a puntra e federashonnan tambe pa bin ku ideanan di topikonan ku nan ta haña interesante òf topikonan ku ta importante pa nan haña mas informashon i koe ora lo bai buska i wak kua orador por yuda nos ku esei. Nos ta purba di hasi un seshon mas e aña aki Pero pa otro aña caba nos ta planeando un sesion cu ta di corporate governance pasobra esey ta hopi importante tambe pa pa e federacionnan. Mi ta yama danki na na mi colega Zulema Dabian cu a sa di carga full e e e proyecto aki, e evento aki y tambe henter directiva di COA, e federacionnan tambe cu a sa di bin pasobra ta den nan tempo liber tres dia tras di otro di seis pa nuebe I mi ta kere ku nos a hasi komo ku un bon trabou pa ku e seshonnan, pa ofresé e seshonnan aki, naturalmente pa mehorá e federashonnan. E tres dianan aki tabata hopi eksitoso. Nan tabata seshonnan di kapasitashon pa nos federashonnan miembro, e federashonnan miembro di COA. Kiko a pasa? Na aña pasá na e Asamblea General ku a tuma lugá na desèmber nos a presentá nos plan operashonal. Un punto hopi importante tabata ta ku nos a presentá e idea, nos plannan pa kapasitashon di nos federashonnan miembro. Awe nos a logra konkretis'é e siman akinan ku tres dia di kapasitashon. Nos a yam'é Sports Administration Skills for Sports Federations. Anto den e tres dianan aki nos a presentá temanan relevante, temanan al kaso pa e federashonnan miembro. Temanan manera basic administration, manera marketing, kon pa bo brand bo mes, pa bo recruit bo atletanan, recruit volunteers. Nos a presentá informashonnan riba sport subsidie. Ya, diferente nos tabata tin, kada anochi nos tabata tini dos spreker. Nos a presenta por ehempel kon pa bo update bo statuten, kiko kiko ta e importancia, ki stapnan mester tuma. Aunke ku mi ta kere por ta dor ku ta prome biaha ku nos a tene, nos no a haya e akohida ku nos tabata kia. Nos tabata kia tur nos binticuatro miembros, federashonnan miembro, nos a haya e mita. Pero ta un comienzo, pasobra e grupo a sali hopi satisfecho y mi ta spera awor cu esaki un yamada pa tur nos 24 miembro pa e siguiente edicion, mi no ta bisa e fecha ainda, boso lo haya sa, pero un siguiente edicion nos kier tur 24 federacionnan miembro. Landadó profeshonal Dexo Cruz ta den preparashon pa intento di un hazaña ku lo sosodé novèmber diesnuebe. Aki ta trata di un reto grandi pa promé biaha landa entre Boneiru i Kòrsou. Patrick Everon tin e detayenan. Crossing for Prevention, un proyekto nobo na unda pa promé biaha den historia lo intentá pa landa entre Boneiru ku Kòrsou. Un hazaña di aproksimadamente 53 kilometer ku e meta pa rekoudá fondo pa tres diferente fundashonnan na islanan ABC. Dexo Cruz, landadó profeshonal, ta splika un poko mas tokante e hazaña aki. Nos ta bèk un biaha mas pa anunsiá un hazaña nobo, Crossing for Prevention, Crossing for Prevention, e kruse pa prevenshon, ta e nòmber ku nos a eskohé pa e hazaña nobo aki. Hasiendo referensia klaro na Crossing for Hope, unda ku na 20 2018, novèmber djesun, huntu ku kuatro otro landadó, a landa entre Venezuela i Aruba i a rekoudá aproksimadamente 123 mil florin pa eliminá kankerfonds. E biaha aki nos lo bai un stap mas leu i amplia nos esfuersonan na inkluí prevenshon di kanser, unda lo rekoudá fondonan riba pa tres diferente fundashon riba tur tres isla. Dexter Cruz ta menshoná ku e reto aki ta inkluí dies pa dieseis ora di landamentu i ku a inisiá preparashonnan desde aña 2020 kaba. Novèmber 19, 2022, lo mi purba ta e promé persona ku lo landa entre Boneiru i Kòrsou. E trayektoria kinanan di aproksimadamente 53 kilometer lo dura entre dies pa dieseis ora. Lo kuminsá di e Red Slave na Boneiru, anto lo purba yega Oostpunt na Kòrsou. Komo ku e kruse aki nunka a wòrdu purbá, nos a hasi preparashon desde 2020 i a organisá tres diferente entrenamiento unda a hasi unda a midi diferente faktornan ku lo por nos lo por enfrentá durante di e landa akinanan. Tur entrenamiento tabata un succes y conhuntamente cu e team a dicidi cu nos lo haci e landakinan e aña aki. E atleta ta menciona tambe e detayenan pa loke ta trata e donacionnan cu ta parti di e causa di e hazaña aki. Tur informacion lo ta disponibel riba e Facebook y Instagram Crossing for Prevention. Tin compania cu ta colaborando caba pa cubri parti di e logistica cu ta forma parti di e hazaña aki. Sinembargo, ta invitá tur otro organisashon komershal pa uni nan mes n'e kousa. Sin e kolaborashon di e tim di hendenan dediká i pashoná, e evento aki no lo ta posibel. Nos tambe ke menshoná ku tur donashon lo wòrdu hasí direktamente n'e kuentanan bankario di kada un fundashon. Tur e informashon di e evento aki lo ta disponibel riba e wèpsait ofishal ku ta crossingforhope crossingforprevention dot com i e social media pagesnan riba Facebook i Instagram. Aki lo por sigui tur e avansenan di entrenamentu, preparashon i trabounan ku kada un fundashon ta hasi individual riba kada un isla. Ami ta Patrick Everon pa Telenoticia. I Y den e segmento internacional, gobierno di Merca ta trahando den silencio pa asina por recupera e mericanonan deteni na Venezuela y Latinoamerica. Departamento di Estado a comenta cu esaki ta un asunto di maximo prioridad. Ademas, gobierno di Nicaragua ta continua e agresion contra Iglesia Catolico y prensa. Y na Siria, forsanan mericano a reacciona y a ataca e pais cu misil. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. La Casa Blanca enfrenta la presión constante de más de 60 familias estadounidenses cuyos parientes están detenidos en el extranjero incluyendo varios en Venezuela. Les puedo asegurar que estamos trabajando en estos casos como un asunto de máxima prioridad. Nuestro enviado presidencial especial para asuntos de rehenes, Roger Carsten, ha realizado un par de viajes a Venezuela para trabajar en estos casos y continuará haciéndolo en silencio en un esfuerzo por lograr avances. El mes pasado, después de que la estrella del baloncesto Britney Griner compareciera ante un tribunal ruso por cargos de drogas, la administración Biden perfeccionó su política de rehenes, permitiendo que las agencias impongan sanciones y prohibiciones de visas a actores estatales y no estatales que retienen a estadounidenses. Pero al mismo tiempo, Estados Unidos ofreció a Rusia un intercambio de rehenes. En el caso venezolano, la Casa Blanca ha dicho que no está previsto el uso de fichas de cambio, a pesar de las sugerencias hechas por el gobierno de Nicolás Maduro. Aún así, evitan hablar sobre las negociaciones. No le hace ningún bien a sus casos, a sus posibilidades de pronta liberación si habláramos de ellos públicamente. El experto en estos temas, Philip Babbitt, resalta que el presidente debe tener confianza en sus negociadores, pero también debe ser consciente del riesgo de las concesiones. Si trata de forzar para recuperar a los rehenes con amenazas más drásticas o con concesiones más drásticas, realmente incluso si tiene éxito, hará las cosas más difíciles para Estados Unidos si se toman rehenes de nuevo en el futuro. El gobierno estadounidense creó recientemente el indicador de viajes bajo la letra D para sus ciudadanos, que indica los países donde pueden ser detenidos injustamente. Venezuela, Corea del Norte, Irán y Rusia están en la categoría. Reporta Jorge Agobián de La Voz de América para Telearuba. La radio Estéreo Fe, ubicada en el norte de Nicaragua, fue cerrada hace unas horas por el Instituto de Telecomunicaciones Telcor, con la que ya suman más de una veintena de medios de comunicación cerrados en lo que va del mes de agosto. Organizaciones de periodistas denuncian que hay un apagón informativo. Esto representa un nuevo golpe a la libertad de prensa, representa un nuevo golpe a, la, a las libertades públicas. Este martes, en el edificio del diario La Prensa, se inauguró el Centro Cultural y Politécnico, donde según el gobierno más de 13.000 estudiantes recibirán talleres y cursos. La Comisión Permanente de Derechos Humanos denuncia que se trata de una confiscación. Sin embargo, el presidente Daniel Ortega justifica la confiscación al diario La Prensa, pues denuncia que ahí era un centro donde se fabricaban delitos, mientras toda la redacción del diario tuvo que salir al exilio. Les informó Donaldo Hernández de La Voz de América para Tele Aruba. Fuerzas estadounidenses respondieron el miércoles en la noche a los ataques con cohetes en dos sitios en Siria, destruyendo tres vehículos y equipos utilizados para lanzar dichos cohetes. La información fue proporcionada en un comunicado que fue emitido en el Comando Central de Estados Unidos, en el cual se indicó además que las evaluaciones iniciales indican que dos o tres presuntos militantes respaldados por Irán que realizaron uno de los ataques murieron durante la respuesta de Estados Unidos. Desde Washington, Sofía Pisani de La Voz de América para Telearuba. E televidente sa cu ta tur pa Telenoticia awe nochi. Nos kier desea bo un feliz anochi den nomber di nos tur aki na Telearuba te mañan.